Nihin hi December ni ni sarih a si i atu tu lio cu social media ah kan theih bantukin Joshua Van konglam a chia lei in a chimmi le a chia lei in comment mi zong an um. Lawmhnak lei in comment mi le a chimmi zong an um i social media cu tu atu lio ahcun amah konglam in a khat ti awk si le. Le zei si hmanh ah Chinmi Laimi chungin vawleicung level tiang i UFC flyweight champion cu hmanh ahcun a ngakchia bikmi pahnihnak a si khawhmi hi zei kan ti lawmh lo awk cu a ṭha hrimhrim lo i aho paoh kan rak i lawm cu kanmah Laimi le Chinmi lawng hmanh si loin Kawl hei ti le Mizo lei hei ti bantuk tiang hna khan an rak i lawmhnak kha mu an rak langhter cio i la i lawmh phu hrimhrim si i hei tuak u law hringtu a nu Lai lei i lo thlawh dum thlawh tuhmui hreitlung tlaihnak kut in vawleicung laksawng lakah thonghnak i laksawng lakah a sunglawi bikmi UFC flyweight champion Sui Tai Sawmpi a nu hrimhrim nih a van i tlaihmi van i putmi kha zeitluk in dah a sunlawi ti kha hmuh khawh le theih khawh a si. Le tutan cu news thawngpang dang van chim lem lo khan mah Joshua Van kong he pehtlai in social media i ka hmuhmi tete khan nan hmuhmi zong kha tampi um ko lai i amah kong he pehtlai khan a zeimaw te kha van chim ruah hna usih van i hrawmh hna usih ti kha a caan lio si caah khan mu Joshua Van kong he pehtlai in video van tuah ṭhan ka duhmi si. Le Pathian nih a zaangfah i a nu thlacam piaknak thawng siseh, cun hmunkip ka kip ummi a miphun hawi hna, a Khrihfabu hna thlacam piaknak thawngin siseh amah zong ai zuam. Cun a ral hrimhrim a ṭha i Joshua Van hi atu tiang teinak a hmuhnak ah hin a biapi bik in ka ruahmi pakhat cu Pathian bawmhnak, Pathian ṭanpinak kha cu zei kan ti la, a biapi bikmi ah khan zei paoh khan a si peng nain amah lei kap in a biapi ngai tiah ka ruahmi pakhat cu a ralṭhatnak a si. A thiam le thiam lo, a ṭhawn le ṭhawn lo, a zeidang kha cu vum rih sehlaw a ralṭhatnak a thinlung hrimhrim ah a min ah khin the fearless ṭihnak a ngei lomi tiah min ai bunh bantuk khin mu a min hrimhrim ka ṭihnak ngei lomi ti kha a si i a thinlung chungah ṭihnak zetnak ti bantuk pakhat hmanh a ngeih lomi te khi teinak a hmuh khawhnak hnga ding caah hin a bawmtu a biapi ngaingaimi thil pakhat a si ko rua tiah ka ruahmi si. A fawinak cun a lungput mu a lungput kha a biapi ngaingaimi pakhat a si ti kha hi a sining te van zoh ah khan theih khawh a si. Le tu cu ka reaction tete kha kan van zoh ta hna lai social media ka hmuhmi nihchuak zong a um cun khi ngaihchia zong um mu kha kan van zoh ta hna lai. Pakhatnak bik ah cun Kawlram i minthang guitar musician minthang Chi San Mong Chi San Mong video te kha van zoh ta hmanh selaw. La la. Hey fam, how did I do? Hey Van, how did I do? Amah Chi San Mong nih a chimnak ah cun mu mah video hi tutan i teinak a hmuhmi kha tutan teinak a hmuh ruang ah khan mah video hi a van tuahmi si lo. Khi hmasa khan rak a ruang cu Joshua Van nih khan guitar tum guitar te kha rak tum i mah kha kha Chi San Mong kha mu how did I do guitar ka tummi hi zeidah a lawh ti kha video kha a rak viral mi pakhat kha rak um. Mah lio ah khan Chi San Mong nih hin van lehnak caah khan mah hihi mah video hi a rak tuahmi si. Asinain a rak phawt lo a ruang cu ka thau tuk ka zoh ka chia tuk i ka phawt ngam lo te. Asinain tu kha cu a caan lio van si caah khan zoh ka chiatnak le ka papuah ka thaunak vialte kha vei ah ruat loin mah video hi ka van phawtmi si ti kha a ti i a ca he ṭialmi ah khan Joshua van na tai somh kha na sui tai somh kha keimah nih ka lak ṭhan lai kan chuh ṭhan lai ti bantuk khan mu ai lawmh tuknak ah khan video kha a van phawtmi si. Hi vawlei ah Kawlram pumpi dihlak in musician kitatum thang kitatum min thang bak a simi nu amah cu. Chisa Mong nih tu tiang bantuk in lawmhnak mu ningzah fawinak cun khi atu hai cu amah nih khin a van langhter mi si ko le atu i a pungsan le kha a taksam ning hna kan cu ngai ngai si cun hohmanh nih kan langom cio la lo cu kan ningzak cio ko la asinain kha ningzahnak kha pakhat hmanh um lo te khan Joshua van teinak a hmuhmi ai lawmh tuknak ah khan mu ningzahnak vialte van hlonh khan mah video kha van phawt mi si. Upat awk tlak cu tluk cun Joshua van teinak a hmuhmi cungah khan a lawmhpi mi a si ti kha fiang tein a van lang mi si. Le pahnihnak ah cun Veronica. Tatun tatun halo halo. Ah, si Veronica cu Kayan miphun si i cheukhat nih cun Kawl a si ti zong kha a chimmi an um nain Kayan mu Karenni Karenni khi a si tiah a cheukhat nih cun an chim le anih kha Latuaih Kawl nih Kawl boxing thongh Latuaih ah khan ai thongmi le cu Muay Thai ai thongmi le teinak zong voi tampi a hmu cangmi si. Joshua Van he zong hin khi bantuk i ai thongmi ai thongmi an si tikah khan Joshua Van he zong kha ai kom ngaimi ai thei hngal ngaimi an si timi te kha an video khi mah hla nih an caphawt mi tete le an biachim te zoh tikah khan theih khawh a si. Le tutan he Veronica nih hin van chimmi cu Joshua Van nih teinak a hmuh ruangah ka lawmhpi kai lawm tuk i mah video te ka van tuah a ti le a lam ding zong kha thiam ngai te. Okay kha ka video dang kan van zoh ṭhan rih hna lai i. Tu ahcun Mu he pu le hawi le John Ong John Ong hoi tel. A ban a il mi kha nu pawl tla kan zong an chim zat. Le hi pawl hi tulio i Kawlram uknak latu ralkap lei a ṭangmi a ṭanhmi pawl an si. Dothlennak kha pe lomi pawl an si. Le Mintami Mu He Ku cu Joshua Van nih Kawlram Mintami lakah Mu He Ku ku ar cem ti a rak chimmi Mu He Ku zong nih khan surprise an rak tuah bal kha te kan rak theih cio ko la. Le tutan zong hi teinak a van hmuh ban a van hmuh le cangka khan Mu He Ku nih Joshua Van kan lawmhpi tuk e ti kha a Facebook page ah khan lawmhpinak ca kha a van ṭial cawk kha van zoh u law Kawlram minthang mu Mu He Ku Yan Aung te hna an van i tal le khatluk khan Kawlram zong nih khan mu vei he atu lio ralhrang lei ṭangmi he ṭang lomi he te an rak i lawm tuk cio nak kha hika zawn ah khan a van langmi si. Okay, hika zawn cun mipi mipi kha kan van zoh ta Kawlram mipi Thailand lei maw um min si maw Kawlram chung min dan si ti cu kai fiang ve lo e. Joshua Van An rak i ngaih tuk lio e. Chin fighter le Chin fighter le an ti. Joshua Van! Walker, bro! Joshua Van! Bro! 不在后面，不在后面。 Zaangfah chim lei te hin rak si ngaihchia in si ko. Hey! Okay. Video pakhat in zoh than ko usih law. Inn chung zong le tlun bak in luang. Nu he pa he. Hi bantuk mi nih nu miphun dang an rak lawmhpi mi ka hmuh tikah khan kan lung bak hno ko cu. A ruang cu Chin miphun timi hi kan Kawlram tuanbia zoh ah Kawl nih rak nek ngaimi a ramkulh a pine ning zong siseh, a miphun zong siseh, Rangoon te hna sianginn kai lio ka dang hmun dang dang sianginn kai lio ah hin mi ṭha cun rak um ve ko e sinain mi cheukhat nih cun Chin paoh Chin paoh mu mirimchia mirimchia an rak kan ti cu Chin paoh Chin paoh an rak kan ti i an rak kan nek ngai cu. Le atu ahcun khi Kawlrampi huap in Chin miphun a min ṭhattertu cu an tampi ko e. Asinain atu lio te a caan lio te ahcun Joshua Van nih hin Chin miphun min a van ṭhatter lio te a van si tikah Chin miphun pakhat dirhmun i Chin miphun ka tluk in Kawl miphun an rak lawmhmi kha ka van hmuh tikah khin kan har no a kha ṭam. Ka ngaih rak chia. Pathian nih atu nakin tampi Joshua Van zong thluachuah pe seh law mu. Amah lawng zong si loin Chin miphun chungin midang dang hna zong UFC lawng ah si lo One Championship MM, MMA hei ti bantuk le boxing hei ti bantuk lei zong ah siseh hlasak lei hei ti bantuk a phunphun in Pathian nih kan Chin miphun hi thluachuahnak pe chin chin hram hna seh law ti hi ka thlacamnak si. Atu cu pakhat hnu pakhat in ramkhel lei ah siseh hlasak lei ah siseh cu tu bantukin UFC lei ti bantuk mu lei zong siseh law kan Chin miphun min ṭhattertu te te han van chuak vima e. Hi ah hin Pathian sinah lunglawmhnak bia a chim lo awk ṭha lo timi te kha van chim ta ka duhmi si le atu ahcun Joshua van nih teinak a hmuh ning kha kan theih bantukin zeitindah a tei ti si ahcun minute second 26 ah Pantoja nih a chuih i a hngawng a fawinak cun a hnabeng a hnabek hrawng ah khan chuih a timhmi kha sala cu mu. Kha Joshua Van nih ai kham tikah ai kham lawng si loin a ke kha a tlaih i hlonh a hlonhmi nih khan Pantoja i a chuih tikah khan a tluk pah khan a chuih cang cu tikah a ke kha a hlonh tikah a pum kha te khin a va zei kan ti la a tlak dingnak hmun ah tla lo khan a pum kha hla deuh ah a va i thawn tikah khan a ban nih khan le ṭuang kha a tongh cang. Kha tikah a pum nih khan a tlaknak ding tla lo ti khin Joshua van a than a nam tikah khan hlatnak deuh ah a va i thawn cang tikah khan a ban kha tikah a ruh kha mu a kiu a kiu kan ti lo cu a kiu ruh kha a pelhmi kha si. Mah khakha Dana White UFC ngeitu nih khan hmasa ah khan cun a liang a si ti kha a ti nain a liang ka silo video zong ah ṭha te a langmi cu a kiu kha a si i a hnu zong ah khan a hawile amah Pentoja team ṭuanvo ngeitu hna nih khan hika a kiu a kiu ruh pelhmi si ti kha an van fehter ṭhanmi si. Kha te khan a teimi si le Joshua Van zong nih ai lungsi lonak kha a chim cu mu biahalnak ah khati i thil um ding kha ka khuaruah zong har le a lung zong kai lungsi lo a ti. Asinain teinak cu teinak si ti kha biakhiaktu hna nih bia an khiah caah khan teinak kha an pekmi si i cucaah cun flyweight champion a van sinak cu a si le i hi zawn ah hin soiselnak zong kha tampi um. Atu UFC i an post mi video hmanthlak hei ti bantuk pawl an comment pawl zoh tikah khan cheukhat nih cun atu bantukin i lawmhpi i lawmhpi phu zong a si lo mu i kha bantuk kha tei zong a si lo hei ti bantuk zong kha a chimmi kha tampi an um ve. E cu kong he pehtlai cun thil sining fiang deuh te kha kan theih cio nak hnga ding caah e kan hawipa Tluang a Zathang na a ṭialmi te kha kan van zoh lai i amah hi boxing le hi bantuk lei i a uar ngaimi le a lunglut ngaimi si caah khan thil sining a thei i amah nih van ṭialmi te kha kan van zoh ta hna lai i a ṭial ning te khan ka van rel lai mu. Joshua Van nih Phandoja a tei ning lung a hmui lo an ti. Ti tuzing Joshua Van nih Phandoja a tei cu Laimi vialte kan i lawm dih nain lung a hmui cio lo. Knock out bak kan tei sehlaw asilole rawng hnih thum an i ṭhuat hnu ah a kut hei rawk sehlaw ti phun khin ka ruat. UFC page comment section ah mi tampi nih Joshua an mawhchiat mawhchiat a tonnak a ruang cu Pantoja aa hliamkhuai ruangah teinak a hmuhmi cu tluk i lawmh celebrate cu no contest rat lo a si ding a si e a timi zong an tampi. Zeicahtiah zeicahdah UFC nih Joshua cu teinak an pek ti le nai hrawng UFC ah a cangmi vun thai ta ka duh mu. Tukum October ni 25 ah khan UFC Heavyweight Championship Tom Aspinall le Cyril Kane an rak i ṭhua. Heavyweight a si caah MMA fan nih zoh lai an i ngaih bikmi puai a si. An vun i ṭhua i rawng khat a dih hlan te ah Kane nih Aspinall cu a mit ah a purh sual ko. A mit a au kho ti lo. Aspinall nih a pehzulh kho ti lo caah no contest lo tiah referee nih a phuan. Cu bantuk he cun Joshua le Pantoja hi a tahchunmi an um caah hi kong hi ka vun langhter ta. Mu no contest ding a si maw? A luancia 2023 December ah khan Anderson Silva cu Chris Weidman he an i ṭhuat lio ah a ke a rak kiak. Weidman nih a tei tiah phuan a si. 2021 April ah Chris Weidman cu Uriah Hall he an i ṭhuat lio ah a ke a kiak ve. Hall nih a tei ti phuan a si. 2021 July thla ah Conor McGregor cu Dustin Dustin Poirier he an i ṭhuat lio ah a ke a kiak. Poirier nih a tei ti a si. Atutan Joshua nih a tei ning hi a cung pathum he khin aa khat. Mitpurh he cun aa dang. Mit mi mit va khoih cu MMA phung nih a onh lo. Joshua le Mendoza kha second 26 lawng an i ṭhua nain Mendoza kut aa hliamnak ding ah khan Joshua cawlcanghnak ai tel. Mendoza nih aa pelhmi cu high kick a si i Mendoza high kick cu Joshua nih a rak kham. A ke a tlaih i a hlonh tikah Mendoza caah i khawn sual khawhnak lam a chuahter. Mendoza nih Joshua lu zawn ah chuih hlah sehlaw kha fight kha a thleng kho. Cucaah Mendoza sunghnak a ruang cu Mendoza pelh le Joshua thiam a si ti kha si i cucaah cun midang nih an rak soisel lenmi le te Joshua nih teinak a hmuhmi kha lawmhpi phu si lo cu kha bang i an timi kha a rak si lem lo. KGFC tuanbia ah ṭha te a rak um dih cangmi kha a si le cucaah tutan a teinak kha cu tei bak a si ko zei si hmanh ah tei hrimhrim a si ko timi kha fiang tein kan hawipa ṭialmi nih khan a van langhtermi te kha kan fian chinchinnak ding caah khan van in hrawmh hna ka duhmi si. Asiahcun amah Phandoza nih a chimmi kha kan van zoh ta hna lai i zei bantuk in dah hmailei thil a can lai timi kha a van lang lai. Hello guys, that's what happened, you know, accidents. When I go to the UFC today, I think I'm have my best shape of my life. When I see Joshua Van out the other side of the octagon, I believe I can finish him in the first round. That's what I try to do. Best camp of my life, best catch weight, best everything, you know. I feel so comfortable in the octagon. That's my octagon. That's my belt. That's everything I did in my life, in my whole life to that moment, you know. And I just Joshua just came and win this belt. I talk with my wife about that. Like, it's not just about myself today. It's about Joshua Van, you know. Joshua Van, that's his destiny to win this belt tonight. And he just can win this belt with my injury today, you know. And I talk with God, God gives me the message. And I really believe in God and all the message. I pray a lot. And I want to work very hard. I work very hard all my life, and I'm gonna work again, and I'm gonna take my belt again. You know, I really appreciate all the message. Everybody know about myself. Everybody understand. I'm a very respectful guy. I respect first my family, then everything. You know, I'm never gonna say bullshit about anyone. I just want to work very hard and bring my belt to my home again. You know, appreciate everybody. Tomorrow, fly back to home. Monday, I'm start to follow my dream again. Thank you so much. A tawinak he chim ko si ah khan cun thil kha a cang sualmi a si tikah Joshua Van kha a rong khatnak ah knock out bak in ka tei lai tiah kai ruah ti mu. Knock bak ka tei lai tiah kai ruah nain thil kha mata khan a cang sual i Joshua Van nih khan ka taisawm kha a lak te. Mah cucu kai hliam ruang ah khan a si tiah a ti. Kai hliam ruang ah khan a si. Cucaah cun Pathian Pathian sinah thla voi tampi ka cam i Pathian zong ka chawnh. Pathian nih bia a ka pek i Pathian a ka pekmi bia mu ka zumh te. Ṭha tein ka zumh tiah a ti. Cucaah cun fakpi in kai zuam ṭhan lai i hi ka taisawm hi lak ṭhan ding ah ka rak kir lai ti kha a timi si. Hi kong he pehtlai in ahohmanh sual phawt kha sual phawt ding ka nei hnga lo, sual ka phaw hna lo. Cucu keimah cungah vanchiatnak a tlun ruangah khan a si i kai zuam lai i ka rak ra ṭhan lai ti kha a ti i cucaah cun a va tlung lai i fawinak an ram ah a va tlung lai i a vai thlop lai i ṭha tein a va cinh ṭhan lai te a va cawng ṭhan lai a va cinh ṭhan lai tikah a za cang a ti tikah khan a van challenge ṭhan te ko lai a van zuamcawh ṭhan te ko lai tiah ka zumh le a ruang cu hi pa nih hin a tuanbia a dang kan zoh tikah cun hi pa hi kanmah bantuk an sifak santlai lo te si i a pa hna hi amah nih a chimnak ah cun a pa hna zu rak ding ngaimi si. I amah hi tu hi nupi ngei fa pahnih a ngei i atu ahcun keimah zong hi pa ka si ve cang tikah hringtu pale nih kan fale cungah zei bantuk ṭuanvo dah kan ngeih ti kha kai fiang chin lengmang. Cucaah cun a si khawh chung ka chungkhar ca kai zuam a ti lo mu. A ruang cu amah hi a fawinak cun um, chungkhar pa le zu dingmi chungkhar in a ṭhangmi si tikah khan atu cu amah kha pa a van si ve cang tikah a chungkhar nupi le fale caah khan a si khawh chungin ai zuammi a sinak kha a biachimmi ah khan a langhter. Le culawng si loin a van chimmi ah khan Pathian Pathian sinah thla ka cam Pathian nih bia a ka pek. Bia a ka pek a timi kha a chim duhmi cu lak ṭhan taisawmh lak ṭhan dingin Pathian nih bia a ka pek tinak a si men lai tiah ka zumh le cucaah cun Joshua zong Pathian nih damnak pe sehlaw hi Phanroza zong damnak pe sehlaw a voi hnihnak na ton ṭhan khawh si ahcun a voi hnihnak hi a zoh nuam bak lai. Joshua zong atu nak ai zuam deuh lai amah zong ai zuam deuh lai i a voi hnihnak hi cu zoh nuam taktak khin um men lai tiah ka zumh. Le hi tuak u law Flyweight Championship sinak ding caah hin Phanroza nih hin fawi tein a hmuhmi si lo. Le rethei taktak in a mithmai zong tlek viar a thisen zong chuak viar in ai thawk hnu ah flyweight championship kha a hmuhmi si. Asinain cu rethei ngai in ai zuam i a hmuhmi taisawmh kha second 26 chungah Joshua Van nih a chuh. Zeitluk in dah a lungfah lai mu? Zeitluk in dah a lungfah lai i zeitluk in dah ai relh lai lo, ai relh lai lo. I cucu Amah caah khan fakpi in van a zuam ṭhan duhnak, van challenge ṭhan duhnak lungput kha a ngeihter hrimhrim lai kha nih khan. Le Joshua Van nih hin a sui tai somh hi a ven khawh si ahcun, a ven khawh si ah khan cun a min ṭha chin lengmang lai. A taisawmh zong khi voikhat an challenge i an ven khawh si ah khan cun mah a taisawmh veipi kha champion taisawmh bik kha a chungah khin sui lawng um lo cu sui le phunphun kha si lo mu sui lungvar dangdang hna zong kha si i tahchunnak ah sui zong kha diamond hna khan thlenpiak a si lai tiah a chim a thei a theimi nih cun ṭialmi um le a ven khawh deuhdeuh paoh ah a taisawm kha a men a sung deuhdeuh lai. A taisawm an ṭamhnak pi zong kha men lungvar le sui dang men sung deuhdeuh khan taisawm zong kha an thlenpiak lai ti si. Le Pathian nih thlua chuah i Joshua Van tu cu millionaire si cang ko. Zan zan khat ah millionaire a si cang i. I cucaah cun hi a voi hnihnak na ton ṭhan ding hi ngaih um bak ko. Cun pakhat te cu hi pa hin i tong kho hna selaw tiah ka ruahmi um cucu mah inn pa hin Japan pa hi si. Nizan zong a teinak hmu ve mi kha si le. Mah pa zong hi a thek bak a ṭha bak. Cun a ral zong ṭha bak ve mi si ṭih ngei bak ve lo mi si le. A min kha Tasoru Tasoru Taira ti si le. Hi pa hi pa nih hin van kha tlawmpal Joshua van kha mu tlawmpal te amah hi thong a duhnak kha khi a thlam khin a chim. Cun Joshua van zong nih khan hi pa kong hi pehtlai ah hi pa hi mi ṭha khi zei kan ti la a ṭha bak ai thongh ning zong zoh dawh bak tiah a chim le nih cun amah hi te ai tong kho ding na samo timi an hal tikah khan a hi cu UFC lei nih khuan khan ning si ko la i kei khi cu mi zei paoh an si ah ka taisawmh hi kilven ding kha a si khawh chung kilven ding kha ka rian a si ti kha Joshua Van nih khan a chim. Le cucaah cun hmailei ah cun atu nak kan zoh a dawh deuh chinchin mi puai khi hmuh ding kha um chin lengmang lai ti kha a fiang mi si. A donghnak bik ah cun Joshua Van van zoh usih law Pathian nih thlua chuah chinchin lai tiah ka zumhnak a ruang cu amah hi mino te si kum 24 lawng a si rih i cun Pathian ai bochanmi a sinak a lang. Cun amah ai bochan lawng si lo a nu cun a far le pawl mu a far le a chung le kan ti la cu a chungkhat zong siseh Pathian ai bochanmi lawng tein si i hi ai thongnak he pehtlai in an hnu lei in thlacamnak kan zei kan ti la an dirpi peng thlan campiak peng. Culawng si lo a miphun nih thla kan campiak peng cu mu. Cucaah cun amah zong van zoh u law tutan teinak a hmuhmi zong ah kha a van phawt colhmi cu glory to God mu Pathian Pathian nih sunparnak co ko seh. Teinak a hmuhmi kha Pathian nih sunparnak co ko seh ti kha a pakhatnak bik ahcun Pathian sinah lunglawmhnak bia chim. Nizan zong i kun chung i i ṭhutnak kun chung i bian hal deuh ah khan a pakhatnak bik chimmi cu ka khamhtu le ka Bawipa simi Jesuh Khrih cungah kai lawm ti kha mu. Le khakha bia sawsawh a si lo. A ruang cu tuk in len sawsawhnak ah kan chimmi si lo. Hi mipi vawlei cungpi theih in vawlei cungpi theih in i ṭhuatnak hmun ah ai ṭhuami teinak a hmumi pakhat nih a chimmi bia si tikah khi a sullam kha hmual ngeih ning kha a thuk tuk, a sang tuk. Le cucaah cun ke zapi theih bak khan Pathian a ka khamhtu le ka Bawipa simi Jesuh cung kai lawm a timi bia kha bia sawsawh si lo i hmailei a nunnak lamthluan chungah khakha lamhruaitu le thazaang petu ngan tak si lai. Cu hika ah Pathian cu sunparnak Pathian nih sunparnak co ko seh a ti lawng si loin zeitindah van ti. Kha teinak kan hmuh ṭhan nu le pa u le nau thlacamnak in a ka bawmmi nan zate cungah ka lawm tuk Bawipa tu nih thluachuah in pe ko hna seh. Amen. Ṭha tuk. Mino te si Pathian ai bochan, a miphun hna, a miphun hna a philh lo, a miphun a hnulei in thla campiaktu hna a philh lo. Cu lungput cu lungput sawsawh si lo, Pathian a duhmi lungput, thlua chuahmi lungput si. Hi bantuk lungput hi Joshua Van nih a ngeih a si ahcun atu nakin sang chinchin ah Pathian nih thlua chuah lai. A taisawm zong caan saupi veng kho dingin Pathian a ṭhawnnak damnak a pek lai. Ti kha hika zawn ah hin a van chim ta ka duhmi si. Le a hlawhtlinnak hi fawinak cu tampi cu hlawhtlinnak hi an phur kho tawn lo. Hlawhtlinnak saupi an kalpi kho tawn lo. Cun hlawhtlinnak le an minthannak cu an tlukpi, an pialpi, an rawhpi tawn. Cu bantuk a si ve lonak ding caah Joshua Van hi a hnulei in dirkamhtu ṭha a ngei. A miphun nih thla, an cam, thla kan campiak peng. Hringtu a nu, a farle nih thla an campiak peng. Cucu a hlawhtlinnak a tlukpi, a rilhpi lonak ding caah thazaang petu le nun chimtu mu nun chimtu a si lai ti kha keimah nih cun ka zumhmi si. Lamhai le atu bantuk te Pathian ai bochan i vei ah tluril lo tein tluril lo te Pathian duh lomi thil tuah lo tein a hlawhtlinnak hi a kalpi khawh si ahcun hinak a sang deuhmi le a ngen deuhmi hlawhtlinnak zong Pathian nih a pek chinchin lai ti kha keimah nih cun ka hmuhmi ka hmuh ning le ka zumh ning si. Cun a donghnak bik te ah vun chim ka duhmi cu kai lungsi lomi pakhat te um. Cu kai lungsi lomi cu zeidah si ti si ahcun atu bantuk hlawhtlinnak a hmuh lio ah hin kan Kawlram kong hi langhter sehlaw chim sehlaw ti ka duh ngai. I khatlei ah cun amah lei kap in cun a aho paoh nih than ka pek i dothlennak a tuahmi hna zong tha kan pek i dothlen a tuah lomi hna zong than ka pek caah a ti zong khi a ruah zong a ruat men kho men tiah ka ruah. Asinain aho hmanh khi va hnorsuan lem lo khan atu lio thil kan Kawlram ah thil a cangmi le mipi nih an tuarmi mipi kan dirhmun cu zei kan ti la chim chim sehlaw langhter sehlaw mu ralhrang lei va huat le va khi va ti hramnak lei bia si lem lo khan kan ram i thil a cang cuahmah mi mipi kan temtuarnak te le kan ram cu cu bantuk a si ti bantuk te kha van chim ta sehlaw khin nih khin thil a cangmi hi atu lio vawlei cung ah hin kan ram thil a cangmi kha a thei lomi tam tuk an um rih caw kan ram thil a cangmi cu chim lo Myanmar Burma ti hmanh a thei lomi tampi an um rih le cucaah cu atu bantuk i hlawhtlinnak a hmuh lio te ah khan kan ram thil sining hi van chim selaw kan ram le kan mipi a dam khawh zau a ṭhat khawh zau nak ding caah thlacamnak in siseh nan ti khawh tawk cio in a lam kip cio in kan dirkamh cio ti kha tawite khi chim ta sehlaw ka duh ngai nain mah te kha a chim lo le keimah keimah khi keimah le keimah khi lungsi lo ngai khin ka rak um i hmailei ahcun kan ram a buai chungah kan ti le cu atu lio kan ram a chiat chung i tu ban teinak hna hmuh ṭhan si ah khan cun hmailei khan va chim cang selaw aw zeitluk in dah a ṭhat hnga la amah thawng in kan ram dirhmun kha tampi nih an theih chinchin hnga kha kan hnulei Chin Jup an rak tuah i We Are the World timi hla an rak chuah lio ah khan mu mah hla hmanh kha vei ah hlan sak hlan ah Elena nih kan ram dirhmun tlawmpal te a chimmi hmanh mah hla hmanh nih khan mah hla a rak hmumi a rak ngaimi hna hmanh nih khan aw hi Myanmar ram ah hin cu bantuk thil maw a cang timi kha an theih caw. E kha bantuk khan atu bantukin vawleicung mipi nih zohmi UFC ah teinak a hmumi pakhat nih kan ram cu bantuk cu si cuka hmun ahcun um i cu lio atu lio cu mipi nih cu bantuk cu kan ton cu bantuk thil cu kan ram ahcun a si timi kha a tawifiang te khan van chim sehlaw cu tampi hmual ngainak ka tina ka si har ngainak khan mah te kha van chim lo hmailei ahcun hi van chim cang te selaw ṭha ngai hnga tiah ka ruah le mah vial kha tutan cu Joshua Van kong he pehtlai in kan van chim khawhmi kan van kan van i hrawmh khawhmi hna siseh law tampi lunglawmhnak kan ngei. Pathian lamnak kan pek si ahcun thawngpang thar he video dang ah kan tong ṭhan te hna lai.